Tere tulemast kõigile investeerimisklubi mastermindi osasse ja tänane osa on teistsugune kui ükski muu osa sellepärast, et nagu näha, me oleme üles rivistunud nagu lennukipiloodid ja tänases osas on meid viis tükki ka. Me ei ole nii suure külaliste arvuga siis osa varem lindistanud, nii et nii mitmeski mõttes on täna täiesti esmakordne saade. Ja mis muu tuleb teemaks kui COVID-19 viirus, majanduslangus ja meie investeerimispõhimõtted ja strateegiad sellistel ärevatel aegadel. Ja saate külaliste nimekirjas, siis nagu te teate, meil Mastermindi külalisi on või grupis on meid kolm tükki lisaks minule ja Markusele veel. Ehk täna on terve kamp esindatud Paavo Siiman, Jaak Roosaar ja Kristjan Liivamägi. Ning paari sõnaga võibolla, kui keegi kuulab esimest korda ei tea, kes need härrasmed on, siis auväärt külaliste sissejaotus on järgmine. Doktor Kristjan Liivamägi. Nimelt meil on tänases saates kaks doktorit, Kristjan ja Paavo ja siis väga suure kogemusega praktik Jaak Roosaare. Kristjan siis varasemalt on pikaajaline juhtiv ja vandeaudiitor Ernst & Youngis ja üks hinnatud ja Eesti hinnatumaid rahanduse õppejõude nii Tallinna Tehnikaülikoolis Mainoris kui ka viimase ajal siis Rocca Mare koolis. Jaak Roosaare investor ja ettevõtja ja autor, nimelt kirjutanud kolm menukit rikkaks saamise õpikute järjest ja triloogiast isegi ja kirjutanud ka siis lastele või kaasautor olnud raamatul Tomm õpib rahamängu ja kuidas saada rahatargaks. Tomm õpib rahamängu on kellegi teise raamat, aga hea raamat sellegi poolest. Ja doktor Paavo Siiman. USA's on väga tavaline doktor öelda, Eestis on nagu imelik juba, aga igastajas doktori kraadiga siis pikaaegse finantsjuhi kogemusega olnud seespool ja näinud siis köögi poolelt nii erinevad valdkondi nagu nende ööklubid, alkoholi, hulgimüügid, ravimitööstus ja ka kabanosside jaemüük, ehk et kütuseäri. Ja sarnaselt Kristjanile siis ka TTÜ's õppejõud finantsarvunete analüüsi ja majandusarvestuse õppeaines. Just, ja põgusalt, kui tuua seda tausta, et miks me üldse täna siin oleme, siis kui nii-öelda inimesed, kuulajad, vaatajad vaatate seda saadet kunagi kaugemas tulevikus, siis kuupäev täna on 2. aprill 2020 aasta ja andes põgusalt konteksti, siis nii-öelda mainitud viiruse COVID-19 pandeemia on aktiivne hetkel üle Euroopa ja USA ja Aasias on siis näha juba esimesi taandumise märke. Ja mida see kõik investeeringute ja investorite vaatepunktis tähendab, on see, et oleme tegelikult viimaste nädalate jooksul kogenud ja näinud üpriski kiired languseid. Et näiteks aasta algusest on mitmed Balti börsi ettevõtted kaotanud oma väärtust sõltuvat ettevõttest keskmiselt 20-40%. Laiapõhjalised aktsiaindeksid on kukkunud kalendri aasta algusest ka enam kui 20% keskelt läbi. Ja nii Eestis kui ka siis mitmetes muudes maailma piirkondades majandussektorite tegevus praktiliselt seisab. Toimuvad esimesed koondamised, palkade langetamised ja sükkel üldine nii-öelda kindlustunne kahaneb ja teadmatus kasvab. Ja tegelikult tahakski teiega kohe selle nii-öelda jutuselme siin lahti teha, et kuidas te ise isiklikult tunnete, et kui võrd on tekkinud hirm mainitud viiruse ümber teie silmis nagu põhjendatud või siis ei ole vastupidiselt põhjendatud, et äkki Jaak, teeme sinuga sõna otsa lahti, kuidas sa tunned, mis sa arvad? Vaatasin eile järgi ETV-st koronafilmi ja mõtlesin, et miks ma seda varem ei vaadanud, miks ma neid Wuhani uudiseid varem ei veebruarikuus ei viitsinud jälgida. Ja siis mulle meenus, et see oli suhteliselt sama, kui oli see 2008-2009 kriis, kui tulid esimesed uudised, et mingid fondid lendasid õhku. Et siis ma ka nagu alguses lasin need kõrvust mööda, et ei tundunud eriti oluline meie igapäeva eluks. Nüüd on vist kõigile kohale jõudnud, et suhteliselt oluline on, et ma arvan, et
kõik tänased investorid pole varem sellist kriisi läbi elanud, et minu jaoks on küll suur, suur probleem. Mm-hmm. Kristjan, tahad sa soovid sa lisada midagi? Ja ma vaatsin ka seda sama filmi mõned päevad tagasi või seda dokumentaalfilmi, et eks võibolla selle kriisi eripära võrreldes teiste kriisidega on ikkagi see, et ta tuli väga kiirelt, väga järsult ja mis toimus, et noh, et ongi see, et tegelikult erinevad liikumispiirangud ja riikide aktiivne sekkumine on siis selle majandusaktiivsuse väga järsult ära katkestanud, et kui eelmine kriis vähemalt ma mäletan, et see tuli nagu natukene laugemalt, natuke pikemalt, et see ei käinud niimoodi, et ärkad ülesse ja ongi olemas, et ühe-kahe nädalaga. Et see võibolla on siuke selle kriisi eripära, see ei jätnud muidugi väga palju ettevalmistusaega kellegile või üldse kohanemisvõimalust, et see kohanemine peabki nüüd toimuma siis jooksvalt ja hetkel on see käimus, et kes jõuab kohaneda või kes üldse saab kohaneda, et paljud ei saagi enam kohaneda. Paavo, kuidas sina tunned selles olukorras? No ma mõistan, et kuna olukord on tundmatu, et noh, lihtsam oleks, kui ma ei tea, kriisi oleks ju põhjustanud mõni inimene või midagi taolist, et siis oleks see käitumine võibolla ettearvamatum, aga kuna olukord on nüüd tundmatu, et siis on nagu aru saadav, et seetõttu emotsioonid mõllavad palju tugevamini ja olen kolleegidega nõus, et tuli jah äkitse, et kohanemine käib jooksvalt. Sest noh, ma arvasin, et kuskilt mingi pauk võib tulla, et aga ma pigem arvasin, et mingi geopoliitiline pinge võib plahvatada. Et see, et me tegeleme siin kätepesu ja sellega, et see oli nagu minu jaoks selline üllatav areng. Ja kui nüüd võttagi see koronaepideemia puhang ja sellega kaasnevad majanduslikud mõjud ning just teie siin saate külalistena olete kõik niivõrd pikaajalise kogemusega investorid, et te olete ka eelmist finantskriisi oma nahal nagu tunnud, nii et sellepärast ongi kõige parem võibolla vaadata natuke tagasi ja mõelda selle peale, et kuidas see kriis teie jaoks algus sai. Et ma tahaks küsida, et kuidas see algus sai, kuidas te esimesi, mis märgid olid need esimesed, kuidas te seda enda nahal tunnetama hakkasite ja siis ma pärast jõuan ka selleni, et kuidas te olite nagu valmis portfelli mõttes, investeerimise mõttes kriisiks, sellepärast, et ju pikema kogemusega siis äkki on strateegia vastavand. Igast esimene küsimus jah siis, et kuidas algas kriis teie jaoks, mis olid esimesed märgid, mis andsid mõista, et see nüüd on reaalne, et see jõuab nagu ka minu rahakotile. Jaak? No, minul algas see niimoodi, et ma olin Tais ja lugesin hommikul uudiseid ja siis tuli uudis, et jooga instruktor Merit Raju korraldab rahakoolitust ja avaldas raamatu nimega Rikkaks saamine naistele või midagi säärast. Ja see oli veel veebruari lõpupoolel, kusagil seal teises pooles. Ja siis ma ütlesin oma abikaasale, et vaata, et me ikka mental note, et turu tipp on käes, et jooga instruktor kirjutab raharaamatu. Ja siis ma siia maani peksan pead vastu sein, et ma siis kõik ära ei müünud, mis mul käes oli. Aga suht päeva pealt jäigi turu tipuks ja siis minu enda portfelli jõudis kriis kohale 9. märts. Ma just täna tegin blogiposti, et siis ma käisin need sündmused läbi. Et see oli esimene selline suurem kukkumine USA turul ja minu mõelest siis oli nagu enam-vähem selge ka see, et see ei ole selline ühekordne väike võnge või värelus, vaid ikkagi nagu trendi muutus. Ja et siis ma reageerisin suht agressiivselt sellepärast, et oma portfell nagu kriisi valmis saada. Ja noh, agressiivselt sa saad reageerida eelkõige aktsiatega, et kõik muud varad on sellised pikemaajalised ja eeldavad siis natukene pikemaajalist reageerimist ja pakuvad vähem likviidsust, nii et siis minu eesmärk oli siis ruttu endale rahapuhvrit tekitada ja pigem siis nüüd viimased paar nädalat ma olen eelkõige volatiilsuse müügiga tegelenud ja proovinud sealt siis natuke raha teinud. Kristjan. Jah, see kui tagantjärgi tark olles esimesed sellised huvitavad märgid hakkasid tegema. Mäletan, ma käisin jaanuari lõpus, käisin massaasis oma masseeri juures ja ta ütles, et tema mees, kes tegeleb logistikaga, et ja just nimelt Aasia suunal ütles, et seoses selle viirusega on tarneahelad väga paigast ära ja neil kaup ei liigu absoluutselt.
No, siis ma hakkasin mõtlema, et jah, et huvitav olukord tõesti, et nad pigem nagu ajutist laadi, aga kuna jah, mul on väga palju sõpru just logistika valdkonnast, kuna esimene haridus sai TTÜ-s omandatud logistika valdkonnas, siis neid signaale tuli üha rohkem ja rohkem just jaanuari lõpus kuni tegelikult terve veebruari kuu. Aga siis ma ikkagi mõtlesin ka, et vaatasin need eelnevad viirused, mis siin olid olnud igast ebolad, seagrippid ja nii edasi, et tegelikult suudeti ikkagi see suhteliselt korralikult ära lokaliseerida ja see ei läinud siukseks globaalseks kriisiks, vähemalt aktsiaturgude kontekstis me mingit sügavaid langusi ei näinud. Ja no, mõnes mõttes siis peana ma eeldasin, et suudetakse ka seekord analoogselt käituda. Ja et see on pigem ajutine tagasilöök ja pihta saab pigem Hiina ja võib-olla siis läbi lihtsalt selle pakkumispoole vähenemise ja tarnahelate katkemise natuke siis ka Euroopa USA, aga et see ei too sellist lainet kaasa. Ja noh, selge oli siis see, et kui see ikkagi kriisi või ütleme see viiruse puhangu epitsenter jõudis juba Euroopasse ja Euroopas hakati siin sisuliselt ühe nädalaga järjest riigid panid liikumispiirangud peale ja eri olukorrad kuulutsid välja, et siis oli selge, et nüüd on olemas. Et minu enda portfelli kontekstis, jah, et aktsiaturgudel, nagu ma olen ennemalt ka öelnud, aktsiaturgudel mul on suhteliselt vähe olnud kapitali, et alla 2% portfellist oli aktsiaturgudel. Et seal noh, sisuliselt väga midagi teha polnud või õigemini neid positsioone ma ütlesin edasi seal, aga jah, et nende laenude poole pealt, et nii nagu Jaak kõnast ütles, et need on pigem pikemad laadi investeeringud ja noh, lihtsalt seal ütleme siis strateegia mõttes ma tagasi tulevad kapitali põhiosa ja intresside näol siis hetkel siis akumuleerin, kogun ja seda siis plaanin nüüd edasi ulatuvalt siis aktsiaturgudele taaskord suunata, et hetkel jah, siuke, ütleme, suurusjärgus 10% törts peale on portfellis, on raha osakaal nendest laenudest, mis on tagasi tulnud ja noh, nii palju kui võimalik oli siis kiirendada seda protsessi, aga jah, need pigem on pikamäelised investeeringud olnud. Paavo, kuidas sina nägid siis, kuidas see kriis sinu jaoks alguse sai? No, ütleme niimoodi, et mõtlesin sarnaselt Kristjaniga, et minu see loogika oli see, et finantsjuhina töötades olin ma läbi teinud igasugused seagrippi ja linnugrippi senaariumid, et kuidas siis ettevõttena sellest välja tulla ja nii edasi. Ja ma liigitasin ka selle sarnaseks seda tüüpi grippidega, et käib see laine üle ja siis läheme eluga edasi. Et minu portfellist ka, et ta kõige rohkem on mõjutanud aktsiaportfelli osa, mis mul on veidi alla veerandi ning no, see erinevus veel 10 aasta tagus kriisiga minu portfelli jaoks ongi see, et tollel ajal 89. aasta kriisi ajal ma olin 100% aktsiates. Et nüüd on neid investeerimisvõimalusi juurde tulnud ja on selle aja jooksul õnnestunud portfelli rohkem ajutada. Nii et ma sain kõige rohkem seda tunda aktsiaportfellis, et kui siis portfelli väärtus hakkas langema. Mida ma kohe siis tegin oli see, et ma vaatsin portfelli selles mõttes kriitilise pilguga üle, et kuidas see mõju võib olla ettevõtet jätkusuutlikusele, et kas mõni läheb nagu väga kiiresti pankrotti, kuigi tollel hetkel ma ei osanud arvata, et noh, Tallink nagu pea kõikidest reisijatest ilma jääb ja sellised pöördud peale tulevad. Aga ma vaatasin just, et ega keegi pankrotti läheb, tuleb nagu kiire selline hädamüük teha. Et ja teised positsioonid on erilaenud ja need asja ka pikaajalisemad ja üks teine selline, mis esimese hooga ära ehmatas, tuli ühisrahastuse poole pealt oli Varksi teema, et kuna nemad Armeenias oma litsentsist ootamatult ilma jäid, et kuna mul oli just ühisrahastuses pandud stoppi peale, et siis selle kaudu nagu raha vabastada, et kuna mul siin erilaenude tahtaegu lähiajal ei ole, et siis see võimalus valmistuda järgmiseks ostuvoojaks. Varksi puhul ma võib-olla lisan jah, et võib-olla selles mõttes see on nagu hea näide, et
Et esiteks, et kui sa oled sellistel turgudel nagu Armeenia ja võib-olla ka ülejäänud siin vennasvabariigid või ka see Kosovo näide, et sellistel turgudel tuleb ikkagi siis sellisteks riskideks nagu valmis olla, et midagi võib juhtuda päeva pealt. Et ma ise lisan oma looga siia, kuidas ma nägin selle lahti rullumist. Nimelt ma läksin, oli kaua planeeritud reis mitme perega siis Singapuri ja Balile, mis algas 22. jaanuaril ja tagasi tulime 14. märts. Ja nimelt siis Singapuri, esimene nädal aega olime Singapuris ja Singapuris siis tuli just esimene juhtum jõudis Singapuri ja siis me panime BBC käima ja terve päev otsa nii CNN ja BBC pealt ja mis seal veel kohalikud kanalid näitasid, oli päev otsa ainult seda ühte juhtumit nagu, kuidas see jõudis sinna ja siis me mõtlesime, et issand, et tõesti hullud kanalid, et nagu ühtegi uudist pole näidata, et lasevad ühte asja päev otsa 24 tundi ratta peal nagu, et kuidas üks juhtum on Singapuri jõudnud. Ja ega me siis midagi ei oskanud nagu sellega ette võtta, oma reisi nagu ajasime edasi ja nautsime edasi ja siis me läksime Balile 8 nädalaks. Seal muidugi see info nii ei liigu ja need telekat me nagu ei vaatanud, siis me ei näinud nagu üldse seda lahti rullumist, kuigi Bali lõpu aegadel siis sõber helitses Singapurist, kes elab Singapuris, et kui sul Balis on neid maske, siis too palun maske kaasa. Ja siis me ostsime ühe paki maske apteegist ja siis tagasi Singapuri minnes, siis juba oli vahepeal kehtestatud piirang, et hiinlased enam Singapuri reisida ei või ja täielik piiride nii-öelda blokkaad oli tekkinud. Nii et 2 nädala, kui me käisime Indoneesias vahepeal ära, siis tagasi jõudus oli täiesti Singapur nagu hiinlaste jaoks kinni pandud. Ja märkimisväärne on see, et enne 20. jaanuar lõpus on ju Hiina uus aasta, et siis oli hiinlasi terve Singapur täis ja siis 2 nädala pärast, kui me tagasi tulime, see ei olnud ühtegi, et täna oli täiesti tühjad. Et see olid mõned juhtumid juurdunud, et siis me tulime tagasi. Muidugi jätsime kõik need näomaskid sõbrale. Siinna Singapuri oleks pannud vist kaasa võtma, täna oleks saanud hinge innaga maha müüa. Aga põhimõtteliselt tulime tagasi ja siis peagi tuli Eestisse esimene juhtum. Ja siis tundus ka, et asi ei ole veel nagu Eestis kindlasti nii juhul. Ja siis nädalaga rullus lahti täielik laviin. Et nii jõudis minuni. Ja võibolla ma küsin siin lihtsalt portfeli koha pealt kõigilt sellega ära, et kuidas te viimased 10 aastat teistmoodi investeerisite omades seda kogemust eelmist finantskriisist? Et Paavo natuke mainis, et tal on see aktsiate osakaal olnud väiksem, aga see on ka tänu sellele, et on investeerimisvõimalus juurdunud. Et mida te olete 10 aastaga oma strateegias muutnud ka, et olla valmis potentsiaalseteks sellisteks võngeteks? Jaak. No me siin sõpradega arutasime, et 10 aastat tõusad turgu tegi kõik laisaks, ülbeks ja liiga enesekindlaks, et siis ma ise võin samad sõnad enda kohta öelda, et ma vaatasin, et mingid laenud said välja antud ilma, et oleks väga korralikult lepingud vormistatud, ühisrahastus või idufirmadesse sai raha pandud suhteliselt helde käega, et ma arvan, see turg on täitsa kinni, et seal ei liigu midagi, et me õnneks saime veel viimasel hetkel osad iduinvesteeringud ära tühistada. Ja et ma arvan, et võibolla suurim õppetund oligi see, et kuna eelmine kriis tuli selliselt rahulikumalt, et siis minu mõte oli alati see, et ikkagi kellad hakkavad helisema ja sa jõuad suhteliselt kiiresti reageerida, aga see kriis oli niimoodi, et sisuliselt minul oli 2 päeva enne nädalavahetust aega likviidsuse tõstmiseks ja siis olid kõik kraanid kinni, nii et selles mõttes ma arvan, et see oli nagu vajalik kriis, et meil oli see investeerimisjulgus läinud võibolla liiga suureks. Et nüüd on jällegi pikaks ajaks, ma arvan, seda julgust vähemaks jäänud. Kristjan? Jah, võibolla enda jaoks eelmises kriisis suurimad mõttekohad ja õppetunnid olid seotud eelkõige siis just nimelt likviidsuse juhtimisega ja vabakapitali olemasoluga. Et see kriis, jah, minul selles mõttes tuli ikkagi ka, et nii selles mõttes ootamatult, et see tuli üli kiiresti ja need sündmused rullused lahti väga järsult ja need nii-öelda domino klotsid hakkasid väga kiiresti kukkuma. Et noh, see on jälle siku nii ja naa, aga noh, tänasel hetkel ma selles mõttes oma portfelli kontekstis pigem tunnen ennast hästi, et
et kuna kapitalikontodel on piisavalt ja tegelikult tasapisi tiksub kogu aeg tagasi ka sealt ja mingisuguseid nii-öelda margin call'e ei ole tulnud või nii-öelda võimendusega ma investeerinud ei ole, et siis pigem üritan neid olemasolevaid positsioone, mis on, et selge see, et ka nende tagatud laenude puhul tekib laenuvõtjatel probleeme ja siis pigem tulebki paindlikult ja avatud meelega koostöös leida lahendusi, et kuidas sellest olukorrast välja tulla, et ma pigem keskendungi ja fokusseeringi sellele, et need laenud, mis on pikemäelised, et koostöös siis vastaspoolega välja töötada juba varakult võimalikult head stsenaariumid, kuidas see kapital ikkagi päeva lõpus koju tuua, aga seda teha võimalikult mõistlikult ja mõlema osapoole huvisid arvestades. Et hetkel on likviidsuse poole pealt selles mõttes okei, et mingit kohustusi või võimendust nagu ei ole, et siis saab natukene võib-olla rahulikumalt toimetada niivõrd kuivõrd. Ma küsin Jaagu käest tagasi korraksid, et kuidas sul võimendusega lood on? Mina sõitsin ikka normaalse võimendusega, nii et sellepärast ma ütlesin ka, et 2 päeva oli aega see võimendus kinni panna enne kui hulluks läksid asjad. Et võib-olla üks asi kõigile võimenduse kasutajatele, et kui asjad väga ärevaks lähevad ja seal volatiilsus lakke hüppab, et siis need võimenduslaenu andjad ka muudavad oma tingimusi, et ma tean vähemalt ühte Eesti sellist riskifondi, kes sellega õhku lendas selle viimase paari nädalaga, et peab olema siis ikkagi kõva puhver, et noh, mina enda asjad niimoodi sätisin ka, et see aktsiate võimendusel olev raha oli siis kasutusel just kui mingite muude investeeringute jaoks, kus selle raha sai tagasi tuua, aga see ikkagi nõudis natukene sellist ponnistamist, nii et mina sain ikkagi mõned magamata ööd ja natukene kulunud närvirakke selle 9. kuni 13. märts perioodi jooksul. Aga kirjutan selle kunagi pikemalt mingis kriisiraamatus lahti. Väga huvitav kommentaar oli siin vahepeal, et vähemalt üks riskifond, kui sa nüüd siin mõtled aktsia baasil või väärtpaberite baasil tegutsevad riskifonde, siis palju need Eestis on? See, mida mina silmas pean, oli ühe riski või iduinvestori firma, kus nad siis kauplesid ka volatiilsusega ja põhimõtteliselt müüsid volatiilsust. Aga nii palju, kui ma Mikuga rääkisin, siis ega Mikul ka vist liiga hästi pole praegu läinud, nii et ärevad ajad kõigile kauplejatele. Paavo, kas sa tahad midagi juurde lisada, et sa algus mainisid seda, et sul oli väiksem osa ka laksetes, aga mis muud nüansid oled sa nagu läbi aastate rakendanud, et kaitsid ennast tulemata langustest? No mina olen siis võib-olla vastandunud Jaagul, et mina olen väga vähe võimendust kaasanud, pisut päris nullis ei ole, aga olen seda väga vähe teinud ja minu siht on olnud siis tekitada maksimaalselt jooksvalt rahakäivet, et dividendide ja intresside pealt, aga seda pigem siis nagu öeldakse vähese madala võimendusega, et mina olen hästi maganud, et mul selles mõttes pulsi kelliga hommik annab teada, kui hästi magatud, et näitajad on nagu korras. Ma annan Markusel üle, et siis liigume järgmise teemasse. Ja et üks nii-öelda väga oluline komponent, ma arvan, praeguses olukorras on ka tegelikult see, et lisaks sellele investeerimise poolele, kuidas toimetada üldse üks eraisiku rahanduse ja võib-olla leibkonna finantside seisukohast. Et kas ja mida olete te ise üldse muutnud näiteks ütleme perekonna kulude juhtimise või isiklike kulude juhtimise seisukohast ja mida te võib-olla ehk soovitaksite kuulajatele ja vaatajatele, et äkki Kristjan alustame seekord sinuga, kuidas sul sellega läinud on? Jah, et selles osas tegime ka abikaasaga sellise väikese mõttevahetuse, et vaatasime üle, et mis on meie hetke, meie nii-öelda lähiperekonna ehk meie finantspositsioon ja siis ka juba laiem ring, aga jah, et kuna hetkel mul on 2 avaliku sektori töökohta TTÜ-s ja Tallinna linnas ja lisaks ka siis, noh, ütleme, Mainer on pigem erasektor,
et siis nende rahavoogude osas hetkel, noh, mina konservatiivsuse printsiibist lähtuvalt ütlesin, et Minor lõpetab tegevuse. Ma loodan muidugi, et nii ei lähe, aga Minori rahavoog kukub 100% ära ja TTÜ ja Tallinna linna palgatulu väheneb 50%. Et võtsin siis selle stsenaariumi, selle konservatiivse stsenaariumi vaatasin lihtsalt teha nii-öelda selle stress testi, et kuidas me hakkama saame. Ja kõikide investeeringute rahavood on täiesti nullis, sealt ei tule mitte sentigi tagasi. Ja abikaasaga, kuna abikaasa läheb siin hetkel veel on Swedbankas, aga ta läheb lähi nädalatel dekreeti ja hakkab saama emapalka, et siis seal on ka nii-öelda riigi või avaliku sektori risk, et noh, seal see risk on suhteliselt madal. Et seal me ikkagi uskusime või usume siia maani, et riik suudab emapalka välja maksta, eks paistab. Ja kui me mängisime selle stsenaariumi läbi, siis nägime, et võttes arvesse meie igakuiseid kulusid, siis ikkagi need tulud ületavad pea kahekordselt meie igakuised jooksvad kulutused, et selles mõttes eraisikuna saame nii-öelda hakkama. Ja kuna kontol on ka sisuliselt, siis on mingi kolme aasta nii-öelda kulude varuga olemas sularahana või noh, ütleme cashina, siis meie eraisikuna hetkel nagu probleemi ei näe ja meie oma, ütleme nii-öelda tarbimisharjumis ei ole muutma hakanud või nuudlisuppi ei ole sööma hakanud veel hetkel. Küll aga selge on see, et me vaatsime ka siis oma laiendatud perekonna seisu üle, ehk siis ema, isa, vanema, vanaisa ja uurisime, et kuidas nendel seis on. Ja noh, selge see, et ikkagi mõned sektorid on väga valusalt pihta saanud ja seal on ikkagi siis see palgatulu kokku kuivanud, et näiteks mul vanaisa, kes on veel kergejõustiku treener, et noh, seal sisuliselt elab pensionis praegu. Aga me mängisime selle olukorra kõik läbi ja kui on vaja, siis abistame ka perekonna liikmeid, et see on läbi mõeldud ja nendega siis kooskõlastatud. Et seega jah, hetkel ikkagi sööme sama toit, mida me oleme siia maani söönud, tellime küll e-poest, aga toidukraam on sama. Väga vägevalt selline süsteemne läbimõtlemine ja just nii-öelda kitsama pere ja siis ka laiema pere kontekstis, et mulle see nagu väga meeldib. Paavo, kuidas sina enda puhul oled lähenenud? Mina olen, noh, minul oli alguses, kui see pihta hakkas, et mul oli suhteliselt vähe vaba raha, et kuna ma küll ei ole võimendust palju kasutanud, aga ma olen olnud selle poolda ja et raha peab kohe raha teenima, et ei ole eesmärk teda sel pangakontol hoida, et võibolla see niinimetatud meelerahu fondist oli ka näpistatud, et võibolla oli see koht, kus siis mina veidi hullu panin, et siis märtsikuu sisuliselt see eesmärk oligi, siis need kõik sissetulekud lähevad selle meelerahufondi, läksid selle meelerahufondi tõstmiseks, et millega ma sa selles mõttes nagu saavutasin, et ei ole küll kolme aasta tase, et on kuskil 8-9 kuu tase, aga ma arvan, et see on minu jaoks praegu nagu okei. Võibolla kulustruktuurist rääkides, et peab tunnistama, et mõned kulud on nagu ise ära langenud, et noh, autokütuse peale nii palju ei kulu ja meelelahutuse peale nagu ei kulu üldse ja et põhiliselt nagu toidu ja kommunaalkulud ongi jäänud, et kulubaas on madalamat. Jaak, kuidas sinul lood on? Ma pean ka nentima, et ei olegi vist ammu nii vähe raha kulunud kui märtsikuus, et lausa lust oli kirja panna, et me küll autoga natuke sõitsime ringi, aga nüüd ma lugesin, et diisel läheb ka odavamaks kohe varsti, nii et igati tore. Aga jah, et selle likviidsusega oli ka minu mõelest natuke sama õppetund, et 10 aastat tõusvad turgu ja sellist olukorda, kus väga kunagi ei pidanud muretsema selle pärast, et kas raha on kontol või ei ole, et said alati võtta võimenduslaenu juurde kui vaja, et siis pani nagu jällegi neid põhitõdesid uuesti meelde tuletama nii ennast kui teisi, et mina selle paari päevase nii-öelda wake up kooliga siis panin kõik oma võimendusasjad kinni, et siis täitsa tore on nüüd näha seda, et kontol on raha ja no, nüüd ei saa öelda, et palju intressi peale tiksub, aga kuna ma olen seal LHV 1% klubis, kes siis saab 1% intressi, et siis ikkagi sendid tiksuvad nagu.
Ja võibolla nii palju, kui ma olen siin inimestega rääkinud, et siis päris paljud, kellel on see meelerahu fond olemas olnud, on nüüd siis väga rahul selle otsusega, et nad kõike kohe kuhugi ära investeerinud, vaid hoidsid väikest puhvrit. Et võibolla nüüd tuleb siis vaadata, et liiga sellesse teise äärmusesse ei lähe, et eelmise kriisiga oli ka see ju, et paljud nagu kriisi põhjas müüsid kõik oma varad ära, et ainult rahas istuda ja siis tuli hoopis 10 aastat tõusu. See on võibolla juba järgmise küsimuse teemaga, et mul endal on tunne, et siin raha jällegi pikas perspektiivis ei ole kõige parem varaklass, kus istuda. Marko, kuidas sa enda puhul üles ehitasid need süsteemid? Liibkonna finantside seisukohast siis. Jah, et nagu õnneks nagu nii palju ei mõjutanud, nagu teised ütlesid ka, et tegelikult noh, saab läbi mängida igat pidi, kuidas sul kõik sissetulekud ära kukuvad, aga reaalselt siis jääb toetama see meelerahu fond, see on mul olemas ja oli vaba raha portfelis ka veel, vaba raha osakaal oli olemas, nii et investeerimiseks on ka veel raha alles ja kulude poolelt, noh, need muutused toimust iseenesest, nagu Paava ütles, et kõik ebavajalikud kulud kukkusid iseenesest ära. Ja me just aasta algus mõtsime, et see aasta tahaks hullult palju reisida. Et olime juba esimest korda, põhimõtteliselt perega olime 3 reisi ette juba kinni pand ja pooled asjad ära ostnud. Et mõtsime, et teeme sellise reisimise aasta. Siis see korrigeerus iseenesest niimoodi, et 2 reisi on nüüd kindlasti tühistatud juba ja nendelt loodetavasti siis raha saab tagasi ja 3. reis pidi Põhja-Itaaliasse olema, et ma arvan, et selle me jätame nii sama kera. Aga seal võib päris odavaid pakkumisi saada. Kindlasti jah, aga väikse lapsega ei taha nagu selle peale riskida, et meil oli veel mõte, et me oleme 5 perekonnaga ja kokku on 5 perekonna peale 10 last seal, et ma arvan, et selle Põhja-Itaalia mõte matame maha. Aga selle jah, et need kõik kulud siis tõmbusid ise kokku, et noh, kõik teavad, et kui reisida perega, siis need kulud alati tõusavad kõrgemaks kui oodatud. Nüüd, kui me kõik reisid ära jätame, siis ilmselt terve aasta aega saab siin rohkem säästa kui tavaliselt. Kui nüüd natuke hakata investeerimise poole tagasi liikuma, et mõistagi on selline võibolla investori jaoks ka natukene keeruline olukord, et hinnad on kõvasti alla tulnud ja hinnatasemad ütleme on atraktiivsemaks muutunud, aga teisest küljest jällegi peab väärtustama ja hoidma auses seda ütleme siis vabade vahendite osakaalu, sellepärast, et mõistagi ei tea, kaua selline olukord praegu võib veel jätkuda ja igasugune eurokontor võib kasuks olla, tulla. Et millise hoiaku ja mentaliteedide enda jaoks olete võtnud investeerimisosas, et kas investeeringutega pigem ootate, olete ära ootaval seisukohal või juba vaikselt siis nii-öelda kasutate mingisugused võimalusi, et saada odavamatelt hinnatasemetelt ettevõtteid kätte või siis laene. Et Paavo, äkki teeme siin kohal sinuga nüüd otsa lahti, et kuidas sa endal oled teinud või plaanid teha? Noh, et üks variant oleks siin nagu tiksutada väikeste summadega ja siis mingi väikese summa saad ka kunagi põhjast kätte. Et ma seda ei ole rakendanud, et minu huvi on ikkagi jah, aru saada, et kuidas see kõik edasi läheb, sest seda tundmatust on liiga palju veel. Sest üks asi on see, kui palju jälle raha juurde trükitakse ja teine asi on siis see, et kuidas siis viirus üldse kontrolli alla saadakse, sest ega rahatrükiga viirust kontrolli alla ei saa, et need on nagu selles mõttes 2 erinevat dimensiooni, et nagu need mõlemad nagu jälgida, et millal siis hakkab selline taastume pihta ja millal põhjast läbi käiaks, et mida ma jälgingi ongi siis ka ettevõtete puhul, et ikkagi aru saada, et kes sellest kriisist läbi tulevad, sest need, kes läbi tulevad, nendel võib seelis olla ju nende konkurents on muutunud olematumaks, kui sellest konkurents väheneb ja sellel aastal võib ju sellelt ettevõttelt palju halbu uudiseid tulla, aga järgmisel aastal või siis juba palju paremad uudised, et näiteks juba Tallink tuleb kriisist läbi, aga või tuuakse kriisist läbi, aga võib-olla teiste laeva ettevõtetega seda ei tehta, et siis on ju Tallinki turuosa kindlasti suurem. Ja mis mind huvitab nagu see on, et
selline filosoofiline küsimus, et mis inimeste käitumises muutub peale selle kriisi läbimist, et noh, me oleme nüüd harjunud nii palju aega ekraani ees veetma, et ju meile neid reklaame hakatakse siis siin ekraani ees rohkem müüma edaspidi, et need firmad hakkavad üles minema. Et see inimeste käitumise muutus, et see on nagu huvitav teema minu jaoks. Et ma arvan, et selline fundamentaal, noh, kui siin mõned ütlevad, et fundamentaalanalüüsiga pole siin praegu midagi teha, et noh, ma selles mõttes mõistan neid, et 2019. aasta aruanded võivad esmapilgul nagu kasutatud tunduda, et esimese kvartali numbrid võib-olla ka veel nii kõike ei räägi, et aga samas ma saan 2019 numbrite põhjal ikkagi aru, et milline on ettevõtte võlakoormus, paljudel raha on, kui kasumlik tema ettevõtmine on, kui eks kui palju seal võib nagu järgi anda ja vaadata selliseid muutuv- ja püsikulude proportsioone, et seda saab ka nende numbrite põhjal vaadata. Ja noh, ma tean ka ju seda, et turg ju praegu tegutseb ainult emotsioonide või kõhutunde või mingisuguste mitte fundamentaalsete näitete põhjal, et siis ühel hetkel hakata nagu paika panema, et millised aksed on üle ja ala hinnatud. Et see on see, mis minu peast toimub. Väga põhjalik, aitäh sulle, Paavo. Kristjan, kuidas sina oled lähenenud, et kas hetkel pigem ära ootaval seisukohal või mõtled mingisuguste investeeringute suunas? Ma viimased paar nädalat olen väga aktiivselt taaskord nii nimelt laua sahtlist välja võtnud need samad strateegiad, mida ma kasutasin aastal 2010 või 2009-2010 ja enda jaoks selle watchlistist välja sõelunud siis Euroopa, USA ja mõned Baltikumi ettevõtted samamoodi ka siis sektori indeksid, kus siis on plaan jupi kaupa sõike 3-5 osa kaupa hakata positsioone võtma, aga ma isiklikult usun ka, et arvestades ütleme nüüd prognoose, millised tulevad see esimese ja teise kvartali tulemused nii makromajanduse kontekstis kui ettevõtete kontekstis, siis turg ei ole täial määral seda negatiivsust veel arvesse võtnud, ehk ma hea meelega ennem aksepositsioonidesse nii-öelda taaskord sisse minemist ootan ära need esimese kvartali tulemused, et sealt tuleks need negatiivsed uudised peale nii makromajanduse poole pealt, tarbijate kindlustunde poole pealt kui ka ettevõtete poole pealt ja siis juba aprilli mai kuus loodetavasti, ei tohi küll loota turu languse peale, aga kui need negatiivsed, minu hinnangul saavad need tulemused olema oluliselt negatiivsemad, kui turg veel hetkel ootab ja siis tasapisi neid positsioone hakata juba sisse võtma. Aga jah, meil üks asi on kokku lepitud abikaasaga, et panime piiri alla, et 15 000 eurot peab kindlasti kontol olema, et see on raha, mida me ei puudu nii kaua, kuni me ei ole taaskord majandussükli kasvufaasis. See on kindlasti see raha, mis minimaalselt peab kogu aeg kontol olema perel, et seda raha me ei näpi. Jaak, kuidas sinuga on? Mul selle pufferfondiga oli juba eelmise aasta lõpus selline hea asi, et ema palk ja lapsetoetused laekuvad abikaasa Luminori kontole, mida tema ise ei oska sinna sisse logida ja mina ka seda koodi peast ei tea, et siis meil istub ka see rahapuffer seal juba päris hästi ja vahepeal mul oli tahtmine sinna künnet taha panna, kui oli ärevad ajad, aga abikaasa ütles, et ei, see 20 ja natuke peale 1000 peab seal kontol olema ja et siis see seal on. Aga mina olen ikkagi päris palju tehinguid teinud viimase kuuga, et ma tegelikult arvan kuskil sügisest saadik USA turul eelkõige investeerisin Berkshire'isse, olen seda nagu juurde ostnud, sinna pikaajalisi müügioptsioone peale müünud, kõvasti kaubelnud sellega, et ma ise eeldaks, et see ettevõtte tuleb sellest kriisist nagu veel tugevamana välja. Et esiteks neil oli seal 120 plus miljardit vaba raha ja teiseks on seal siis mõned ettevõtted, mis sellest kriisist ka nagu kasu lõikavad, kuigi nende aktsiaportfell ilmselt saab kõvasti pihta. Ja Eesti turul minu algne tees oli see, et ehitusfirmad kõvasti võidavad sellest nii-öelda majanduse kokkukukkumisest ja riigi abisüstist. Et mina ise eelistan Nordeconi Merkole, et Nordeconil ei ole neid korterarendusprojekte käsil, mis Merkol on. Aga et vaadates, kui aeglaselt riik tegutseb selle raha liikvele laskmise ja kõige sellega, et siis mul on nagu
võib-olla natuke küsimärke juurde tulnud selle strateegiaga ja teiselt poolt siis väike hirm võib-olla selles osas, et kui need toote ja tarnahelad kõik kinni jooksevad, et siis võib-olla see omakorda toob ehitusmaterjalide hindades mingit tõusu kaasa, mis siis nagu marginaali veidikene vähendab. Noh, teisalt jällegi naftahinna kukkumine ja ilmselt ka tööhindade kukkumine jällegi peaks kasumimarginaale aitama. Ja minu jaoks võib-olla kõige suurem üllatus oli see, et kuidas, nagu Kristjan ka mainis, et turg ei ole veel nagu täielikult seda halbu tulemusi omaks võtnud, et kuidas see USA aktsiaturg nii aeglaselt reageerinud on sellele kriisile, et sisuliselt kogu aeg oli selline tunne, et kõik need halvemad numbrid peaks juba ammu hindades sees olema ja siis tuleb jälle uudis, et 1000 inimest on New Yorkis ära surnud, mida juba nagu nii peaks, oleks pidanud kõik teadma, sest et nakatumise numbrid olid ju seal ammu olemas. Aga ometi siis turg jälle selle peale kukkus kõvasti. Aga et teisalt siis väga keeruline on ka hinnata, et kuidas rahatrükki mõju, kuidas ja kuna ta sinna aktsiahindadesse jõuab. Et ma mäletan seda, et ega eelmise kriisi ajal ka seda põhja tabada oli päris keeruline, et mina hakkasin liiga vara ostma ja ilmselt seekord ka liiga vara, aga et kui nagu oma likviidsust korralikult juhtida, et siis liiga vara ostmine on, ma arvan, täitsa okei peasi, et siis mitte nagu jõuda sinna, et pead põhjas need varem ostetud aksed uuesti ära müüma, et seda vältida. Esijalgsed strateegiad on nüüd põrgatatud, aga Marko, sul on üks jagu veel nii-öelda rohkem sisse minevaid küsimusi selles osas. Ja no neid küsimusi on nii palju, see kõne peaks olema 5-tunnine, et saaks kõik mõtted lahti, aga võib-olla võtaks siis nende varaklasside nagu baasil, et millised on teil mõtted erinevates varaklassides ja millised tegevused olete juba teinud, et kui ma nüüd esimeseks tooksin pilti laenud ja võib-olla ka siis võlakirjad või erinevalt siis sellist laenuinstrumentid, et kuidas te olete enda portfelli laenuinstrumente siis kas nendesse investeerimise strateegiat muutnud, olete juba mingid pikendusi teinud laenulepingutele või mida te plaanite teha? Alustame siis selle Kristjanist. Jah, et suurem osa minu portfellidest on nii-öelda fikseeritud turumääraga instrumentides, laenuinstrumentides siis ja olenevalt siis tagatisest ja olenevalt olukorras siis pigem jah, ütleme niimoodi, et mina olen hea meelega nii-öelda koostööks avatud, ehk siis juba ette ruttavalt, kui on näha, et mingisugused keerulisi olukorda tekib, siis näiteks intresside maksepuhkused mõned on palunud seda ja seda ma olen ka annud. Ehk siis individuaalselt case by case neid ütleme otselaene või individuaalselt laene, mis kinnisvara tagatse näiteks, et neid olen üle käinud, üle vaadanud ja kui on vajadust on, siis proaktiivselt selles mõttes sekkunud, et üritanud välja mõelda lahendusid, kuidas siis sellest olukorrast koos välja tulla. Et on ka laene, mis see näiteks mingid ärilaenud, et kui siin eelnevalt on ka juttu olnud, et näiteks olen investeerinud ka Kaargetti, kes siis tegutseb Lõuna-Afrika vabariigis, et neil kontol viimase aruande järgi on korralikult raha olemas ja kliendid seal ikkagi hetkel veel ka maksavad ja nemad oma intresse kenasti teenindavad, et seal ei ole pidanud hetkel veel midagi ümber vaatama hakkama. Ja ühisrahastuse poole pealt siis märtsi alguses sai strateegiat kõik kinni pandud, et sealt siis tiksub tagasi, et minu jaoks võib-olla, kas ütleme siis positiivse üllatusena on see, et veel hetkel ikkagi näiteks oma rahas ei, ütleme nii, et kui isoleerida kõik muud uudised ja vaadata ainult oma raha kontol raha liikumist, siis elaks nagu jaanuari koos, et kõik toimib täpselt. No, täpselt nii nagu jaanuaris toimis, et aga eks see tuleb sinna viite ajaga ja eks paistab, kuidas seal need laekuma hakkavad, aga hetkel naljakal kombel see nagu, ma ütleks niimoodi, et kui keegi oleks mult küsinud, öelnud, et 2 kuud tagasi öelden, et tuleb globaalne kriis, nii tervishoju kui finantskriis ja turud kukuvad kokku, siis mis on need instrumentid, mis arvad, mis lähevad kindlasti defaulti, siis ma oleks pakkunud, et tõenäoliselt Afrikast raha ma ei saa, et see on esimene piht saab ja oma raha kindlasti otse laenud Eesti inimestele, et ka seal läheb väga apuks väga kiiresti,
noh, paradoksaalse kombel hetkel need nagu seal ei ole, hetkel toimib veel kenasti, et pigem on võib-olla mujal tund see, mujal keerulisemaks läinud. Kas ma võin sellise otse küsimusega küsida, et laenude koha pealt, et Mintose platform siis ja mäletan, et mingi hetk sa olid kõnelenud ka sellest, kuidas ennakindikaatorid jälgides ja noh, natuke nähes ette seda kukkumist, majanduse kukkumist siis ja võttes arvesse ka seda, et seda vast ei kukku nagu päeva pealt, vaid laab natuke rohkem aega, siis sinu üks strateegiatest oli, et järel turul väljuda ka mingitest lepingutest, et kas see kord sai õnnestus midagi müüa ka või pigem ei ole sinna poole saanud vaadata? Jah, võt, see on jälle selline tagantjärgi selles mõttes hea tarkus, et tegelikult kui asi läks nagu keeruliseks sellel ajal hetkel, kui panid strateegiat kinni, mõnes mõttes võib-olla alahindasid selle kiiruse või selle ütleme, kriisi kiirusti mõju. Ehk siis ma ei hakanud müüma, noh näiteks mingi kreditstaarid mogod, ma vaatasin, et nende finantspositsioon on ka suhteliselt tugev, et nad tulevad sellest nii-öelda läbi ja kuna turgudel, või noh ütleme järelturul oli võimalik seal müüa, ütleme väikese allahindusega, neid kuni protsendis allahindusega, et noh oleks saanud endast positsioonidest välja. Aga noh, see on, ma ei tea, võib-olla tagantjärgi öeldus ahnus või lihtsalt ka see, et ei osanud seda mõju nii kiiresti ette näha, siis pigem seda väikest allahindust ei rakendanud ja jäin nendesse positsioonides sisse, ehk siis lasin nii-öelda orgaaniliselt tagasi tiksuda neid. Et noh, mis on näha, et kui need asjad on eskaleerunud, siis nüüd allahindused seal järjeturgud on oluliselt suuremad. Et minu hinnangul tänasel hetkel seal kreditstaari müüa 10% allahindusega ma ei näe põhjust, pigem ütleks niimoodi, et järelturult sealt 15% allahindusega kreditstaari laene noppida portfelli, et tundub mulle isegi tänasel hetkel atraktiivne olukorras just, kus tegemist on laenudega, mis on ütleme siis 30 või kuni 60 päeva viivises, kus siis kreditstaaril on kohustus need ära osta, kui need lähevad 60 päeva viivises. See on selgelt, selles mõttes selgelt väga riskantne strateegia, et kui nüüd kreditstaar lendab õhku, siis on kõik selle strateegiaga, aga juhul, kui sul on võimalik osta järelturutselt 10-15% allahindusega, ütleme siis 40-50 päeva viivises laene, mis siis 10 päeva pärast peaks tagasi ostma, siis tegelikult see nii-öelda tootlus on ikkagi, me räägime tuhandetest protsentidest. Et see on siuke, noh, kõrge risk, kõrge tulu strateegia, et väikest viisi sellist tüüpi tehingud ma isegi natuke olen seal teinud, et siia ma olen kreditstaar kenasti tagasi ostnud, aga noh, kas 2 kuu pärast ostab, ma ei tea, et eks see ongi. Ja noh. Mm-hmm. Paavo, kuidas... Mille me just välja selgitasime on see, et nüüd 24 tundi peale saate laivi minekut on kõik kreditstaari laenud järelturult on tühi plats, et sellega on nüüd kindel. Ma vaatasin juba jah, et Jaagul siin näpud käivad, et ilmselt logis sisse. aga ma küsin siis, Paavola antsin siin sõna, et räägi sina oma fikseeritud tulumääraga instrumentidest ja sellest strateegiast ja muudatustest. No, mul on õnneks see, et ma ühtegi telefonikõne või e-kirja ei ole otselaenude poole pealt saanud, et ja märtsi kui intressid laekusid ka kenasti, et minu mõttes on siis see olnud, et kui on siis vaja sekkuda, et siis pakun siis oma finantsjuhi abi sinna juurde, et siis nagu mõistlik lahendus leida, kui see olukord peaks tekima, et aga muidu oli jah see, nagu ma ennem ütlesingi, et minu loogika oli see, et ma panin Mintoses raha väljumise kinni, et noh, kuna mul oli seal enamus varksis, et siis ma arvasin, et see kuu aja jooksul suudab nagu sealt piisavalt tekitada seda rahapruhvrit, et seal tuli nüüd vahepeal ootamatu litsensikaotus vahele, et aga noh, ma arvan, et noh, Mintose jaoks on see au asi investorit jaoks mõistlikult lahendada, et muidu sellel võib olla suhteliselt negatiivne mõju kogu sellele portaalile. Et mul jäi siis osa raha nagu selles mõttes sinna kinni, et ootan, et selle asjaga siis kiiralt tegeletakse ja hakkaks siis tagasi tulema. Jaak, kas
vastas tõele minu... Kuule, jah, sa vist näed mu ekraani, et ma just vaatasin, et 1000+% pakutakse mingi Hispaania võlas olevate Credit Stari jupikeste eest. Aga ma siin Kristjani jutu käigus tuli mul endale ka... Ma vaatasin silmade järgi. Silmade järgi, peegeldus. Silmade järgi tuli, vaatasin, et mul tuli meelde, et mul oli mintas veel kinni... Mul tuli meelde, et mul oli kinnas veel mintas jäänud kinni keeramata, et siis ma panin selle ka kinni nüüd selle kõne käigus. Aga vaatasin, et on väga osavalt kõik raha suutnud välja laenata, mis mul seal kontor oli tiksunud. Aga sarnaselt eelkõnelejatega mina ka pigem olen selles formaadis hetkel, et tahan oma laene tagasi saada ja väga agressiivselt seda raha kuugi välja ei anna. Ainuke keskkond, kus ma olen raha juurde kannud, on oma raha, et minu tees on võibolla see, et selline keskmine või ütleme vaesema otsa Eesti inimene pigem ikkagi saab nagu riigi poolt päästetud, et kuna meil on EKRE võimul seal, siis ma arvaks, et selline lihtne tööinimene nälga ei jää Eestis, et pigem saavad siin kannatada sellised väiksemad kinnisvararendajad ja sellise otsa tegelased, keda ei peeta nagu süsteemi jaoks vajalikuks. Et minu tees on see, et nagu väga suured ja väga väikesed jäävad ellu, aga et need vahepealsed saavad pihta. Ja ma näen kõrvalt siin, et kuidas Estate Guru ja Crowd Estate kinni jooksevad vaikselt, et siis ma arvan, et nonde portaalidega ma oleks kõige ettevaatlikum. Et mul endal seal ühisrahastuses on üldse suhteliselt vähe, ma arvan, alla protsendi minu kapitalist, et siis liiga suurt riski seal ei ole. Aga eralaenude puhul siis oli ka tore kuulata Kristjani jutte, et mul on ka päris suur raha antud sinna Lõuna-Aafrikasse. Nagu tänasin siin kõrgemaid võime selle pealt, et nad jõudsid just oma omakapitali tõstmise ära teha paar nädalat enne kriisi algust, nii et selles mõttes suhteliselt okei investeering praegu. Ja siis minul on päris palju laenu nagu endaga seotud üürifirmadesse ja siis kinnisvararendusfirmadesse antud, et siis seal ka nagu selles mõttes väga vedas, et me siin rääkisime läbi paari suurt projekti, aga teise poole ahnuse tõttu jäid need nagu lukku löömata, et ei jõudnud nagu hinnas kokkuleppele ja nüüd praegu on nagu väga hea meel, et need jäid lukku löömata, nii et siis selles mõttes ma olen arvestanud, et nende laenude tagasi saamine võib minna kauem ja nagu Kristjan mainis, et siis olen ka nõus sellega, et nagu meie isa palves, et tuleb oma laenuandjatele siis natukene rahu anda ja kuidagi koostööd teha. Ja võibolla siis võlakirjad osas, mul on portfellis nagu mõned võlakirjad, mis on noteeritud ja mõned, mis on noteerimata, et siis need, mis on noteeritud, on seal 15-20% pihta saanud, need, mis ei ole noteeritud, neid LHV näitab nagu samas hinnas, nii et mul nendega mingit otsast plaani ei ole, ei müüa ega juurde osta, et pigem hoian ja loodan, et need kiirlaenufirmad siis peavad vastu. Ja kui siin jätkata nüüd kinnisvara teemal, et sama küsimus kinnisvara osas, et Jaak, kuidas sa, mis muutus on toimunud kinnisvaras ja mis sa kardad, mis juhtub või kuidas sa toimetad seal? No, nagu ma ütlesin, et tuleb jumalat tänada, et ei jõudnud mingit uut projekti peale võtta, et õnneks meil need olemasolevad projektid on suhteliselt selles mõttes lõppfaasis, et ikkagi üle poole on müüdud või siis on meil on plaan see endale üüriportfelli panna. Ma arvan, et kõige rohkem saad pihta need, kes võimendusega või laenuga on võtnud endale Airbnb korterid Tallinnas, et ma, noh, ja see ei ole selline mingi just kui salastatud info, et kõik teavad seda ilmselt nagu nii, et sellised vanalinna ja kesklinna suuremad, ilusamad üürikorterid saavad ilmselt kõige rohkem pihta, aga et see siis rullub omakorda allapoole, et minul on päris suur portfell väikestest sellistest pigem odavam otsa tubadest ja et seal kõik inimesed on ma arvan, et mingi 4-5-6 inimest, kes on siis sissetuleku kaotanud, kes on küsinud siis kas üüri pausile panemist aprilliks või siis edasi rullimist, et ma arvan, et nagu üürijärist tuleb sellega arvestada, et see et vähemalt Tallinnas hinnasurve on aprillikuus ilmselt päris tugev. Ja ma hästi siis soovitaks kõigil vastuga tulla, et kui ikkagi inimesel ei ole kohta, kus elada, siis see meie ühiskonnal hästi mõju, et ma arvan, et see on kõige huvides, et inimesed ei peaks nagu kodu hakkama vahetama keset seda koronakriisi. Paavo, kuidas kinnisvara ja sinuga olukord?
No, kinnisvaral on minul otse sellist kinnisvara portfelli, et ma ise üürnikega suhtleksin ja nii edasi, et seda ei ole, et see mulge. Minu siht on olnud, et portfell oleks võimalikult passiivne. Ja minu jaoks üürnikega tegelemine seda kriteeriumi ei täida, et ja no, siis või siis alternatiiv oleks tõesti, et nii palju kortereid hoida, et keegi tegeleb sinu eest. Kuid jah, mul on seal, mul on crowd estate'is mõned positsioonid jäänud ja paariga ma tundub, et olen laksu kätte saanud, et pigem siis selline vaade. Aga selles mõttes on huvitav jälgida neid reklaamed, mis kogu aeg tulevad, et atraktiivne tootlus 11-15% ja tule investeeri meie tänavale, et see, kas ma olen just mõelnud, et kui palju neid e-maile nagu ette programmeeritakse või kui raske nende väljasaatmise muutmine on või mis seal taga nagu toimub, et seda oleks nagu huvitav teada. Võib-olla on häid Itaalia pakkumisi praegu sel hetkel, et aga Kristjan, kinnisvara ja sinu olukord. Ja kinnisvara osas ütleme viimasel aastal, kas nüüd just olude tahtel, aga on meil on portfelli tund juurdes üks üüri kinnisvara, tulevalt sellest, et me vahetseme elukohta ja vana siis elukoha, mis meil oli, et me üürisime välja. Üüriline hetkel on sees, maksavad kenasti, et naine on ka seal riigi tööl, et usun, et võib-olla nii karmid pihta ei saa, et aga jah, eks paistab, et aga selles mõttes ma olen Jaagu mõtetega nõus, et ka kui on vaja vastu tulla, siis ma hea meelega tulen vastu ja üritame koos sellest kriisist läbi minna, nii et mina jah, kedagi tänavale tõstma ei plaani hakata ja pigem olen erinevateks kompromissideks valmis selleks, et ühiskonnana ikkagi kenasti sellest olukorrast läbi tulla. Ma jätkan siis sinuga selle aktsia ja võtlame siis osa kapitali investeeringute mõttes, et paneme siia ühte patta siis ka need erinevad osaluspõhised investeeringud idufirmadesse või mujale, mis ei ole börsil kaubeldavad, et räägi enda strateegiat siis kas aktsiate müügil või ostmise strateegiat nüüd, et kuidas see plaanid hakata seda üles ehitama ja kuidas siis on need idufirmad ka mõjutnud. Ja, et hetkel ega mul midagi müüa pole, mul pole portfellis eriti aktsiaid, et aga ostu poole pealt ongi see, et ma olen selle watchlistis väga detailselt läbi käinud, pannud paika üksik ettevõtted Euroopast, USA-st, Baltikumist ja tegelikult ka kuuleta mind. Okei, angus ära natuke. Aga olen paika pannud siis selle strateegia, et kuidas ma neid osade kaupa plaanin ostma hakata. Kuuleme, ikka veel. Okay, ma vaatan. Aha, okei, okay, korras. Ma vaatas, mul vist angus ära. Aga jah, et osate kaupa plaanin võtma hakata, et võib-olla siuksed mõned mõtted, huvitavamad strateegiad, mida võib-olla jagada ka siin, ongi näiteks, noh, mina usun, et ikkagi tehnoloogia ettevõtted tulevad, eks siis erinevaid tehnoloogia ettevõtteid, eelkõige USA-s siis kokku osta, aga kasutan ka siis ühte strateegiat, mida ma kasutasin aastal 2010 Bank of Americaga finantssektoris ja idee on siis see, et see on küll niisugune raamatupidamist tehniline nüants, aga minu hinnangul turuosalised, isegi professionaalsed turuosalised ei oska sellest seda informatsiooni adekvaatselt tõlgendada ja on korduvalt eksinud selle informatsiooni tõlgendamisel. Nimelt erinevad pangad, kaasarvatud Eestis tegutsevad pangad, näiteks nagu LKV ja Swedbank, raporteerivad oma majandustulemuse siis vastavalt IFRS-ile, ehk siis rahvusvahelisele standardile, mis just nimelt nende laenu provisionide kajastamise osas väga konservatiivselt sunnib neid kajastama. Ehk siis lisaks laenudele, mis on juba viivises, nendele tuleb siis moodustada provisionid või laenu, ütleme, kahjumid siis vastu võtta, aga on ka siis kollektiivsed provisionid, ehk siis tehakse nii-öelda etteruttavalt juba ära laenu provisione tulevaste laenu kahjude katmiseks. Ja tavaliselt need provisionid, nii nagu ikka raamatupidamises, on väga konservatiivselt hinnatud ja ajalugu on näidanud, et vähemalt eelmises finantskriisis olid need selge, et üle provisioneeritud.
Mis tähendab seda, et tulevastel perioodidel, kui asi normaliseerub ja stabiliseerub, siis neid provision hakatakse lahti. Ja sealt tulevad erakorralised kahjumid. Küll aga nüüd järgnevatel kvartalitel, minu hinnangul saavad pankadel, ka Eestis tegutsevatel pankadel, olema kasume aruandes väga suured erakorralised kulud nende laenu provisionide ümber hindamisest, mis ütleme siis väike investoritele või isegi suurtele institutsionaalsetele investorid, kes täpselt ei tea, kuidas see IFRS 9 provisioneerimise metodoloogia toimib, see ehmatab nad ära. Ehmatab ära ja tekitab tunde, et no nii, nüüd ongi väga palju laen hapuks läinud, seal tulevad väga suured erakorralised kahjumid ja need jäävadki kesma. Aga tegelikult nii ei ole. Hea näide on Swedbank. Aastal 2009 võite need majandusaast aruandet ette võtta. Erakorraline provision, mis tehti, oli 10 miljardit sekki, mille peale aktsiin tegelikult seal pooleteist aastaga kukkus pea 90%. Noh, seal on muud makromajandusteemad ka, aga selgelt need numbrid, mis vastu vaatavad, need on väga koledad. Ja need ei lisa kuidagi positiivsust investoritele või usku, et nüüd asi läheb paremaks. Ja küll aga järgnevatel perioodidel aasta 2011, 12, 13, 14 te näete, kuidas need provisione lastakse lahti. Ehk laenu kahjumitest tulevad, need on negatiivse märgiga, ehk seal tulevad erakorralised tulud. Ja see siis üllatab positiivselt investoreid, noh, mille tulemusena Swedbank näiteks seal aktsiahind pea vist 5 või lausa isegi 10 kordistus paari aasta jooksul. Et ma usun, et pankadega on toimumas sarnane protsess, ehk siis ma teadlikult olen välja valinud finantssektorist pangad, kes siis on ikkagi piisavalt tugevalt kapitaliseeritud, mida ma usun, et tulevad sest kriisist läbi ja mille puhul ma ootan ära, et need negatiivsed uudised, need negatiivsed aruanded jõuaksid investoriteni ja sellele järgnevad traktsioonid, vaat need on need, mida ma ootan. Ja sealt tulenevalt siis mina juba teadlikult soovin võtta ka nendes finantssektori aksetes pankades positsiooni sisse. Et noh, näiteks üks minu, kas nüüd just lemmik, aga mis mulle väga meeldiks, on LHV. Ma ootan, et seal ka see nii-öelda protsess lahti rullub ja Swedbank samamoodi, et ja ka Ameerikast mõned pangad siis. Et aga ma selgelt ootan ära, kuni need andmed tulevad, sest minu hinnangul turuosalised ei oska seda korrektselt tõlgendada, ei saa täpselt aru, kuidas see provisioneerimise metodoloogia käib ja ei saa aru selle numbrist sisust. Nii siis negatiivses mõttes kui ka positiivses mõttes ja reageerivad selle siis mõlemas suunas üle. Et need on siis noh, mõled mõtted lihtsalt konkreetselt spetsiifilistest ettevõtetest ja sektoritest, aga tehnoloogia on kindlasti minu hinnangul üks sektor, mis võidab, et sinna ma siis plaanin positsioone võtta nii üksikaksete kui ka siis sektori indeksite näol ja siis ka teise ettevõtted, et üks, mis mulle paakub huvi, küll aga natuke madalamalt hinnatasemelt on näiteks Lufthansa Euroopast, et ma usun, et ka Euroopas toimub siis lennundusturul selline nii-öelda konsolideerimine natuke nagu siis suuremad tulevad sellest võitjatena välja, neid võibolla siis ka riigitoel abistatakse ja need väiksemad ikkagi saavad nii suure laksu pihta, et toimub siuke konsolideerumine, turu ümberjagamine ja minu hinnangul Lufthansa võiks olla üks nendest, kes võidab. Aga jah, et mitte aega väga, väga raisata, et siis kui on detailsemad küsimusi, ma võin hea meelega pärast rääkida, aga jah, et need on mõtted minu aktsiapositsioonid osas. Võibolla, kui ma natuke tõlgin siin Kristjani juttu veel, et seoses nende eraldistega, et mida mina olen näinud, et vaadatakse hästi palju kasumi aruannet, aga unustatakse analüüsimata rahakäiba aruanne, ehk siis raha teenimine ja raha väljaminekud, et pankrotivi lähevad ettevõtted ju ainult ühel põhjusel, et sellepärast, et raha ei ole, et kasumis ettevõtted lähevad samuti pankrotti ja kahjumis ettevõtted ei lähe pankrotti, sest nad suudavad raha teenida. Et võibolla väike vihje siit Eesti turult praegu, et meil on tegelikult juba üks ettevõtte, kes siin mõned aastat tagasi suured eraldised moodustas ehk Tallinna Vesija. Et ühel hetkel juba enam nende vastu nõudeid esitada ei saa, et ma usun, et nemad hakkavad järjest seda eraldist ümber hindama ja selle võrra siin järgneva paari aasta jooksul kasumit suuremana näitama. Ja, väga hea, ma vaatan jällegi, et siin paljudel näpud käivad ja orderid juba sees võibolla, aga mis muud aksete valdkonnast, mis sa ise oled, Paavo, sa plaanid teha või mis sa oled juba teinud?
No mis minu jaoks, et noh, mida ma usaldan, on nagu see, et silma peale hoida, noh, praeguses olukorras ma arvan, et üks jaekaubandus, esmatarbe kaupu on ikka vaja, et premium kaupadel ei pruugi hästi minna, aga esmatarbe kaupadel läheb nagu hästi. Ja tõepoolest jälgida nüüd neid ettevõtteid, mida inimesed nüüd, ma ei tea, tänu sellele kaugtööle ja edasi rohkem kasutama hakkavad, kelle teenuseid, et ma kujutan ette, et mõned harjumused juurduvad ja võib-olla ettevõtetel polegi enam nii suuri kontoripindu vaja, et iga ühel on oma taburet seal olemas, et hakataksegi teistmoodi tööd tegema. Et. Kas sa arvad, et see on juba hinnastatud sisse turul, see kasv nendele kaugtööettevõtetele, kes sellest kasu saavad või mitte? Ma usun, et siin see käib nagu edasi tagasi veel siin kordades, et sõltuvalt milliseid uudiseid nagu makromajanduse tasemel tulevad. Jaak, kuidas sinu strateegiad välja vaatad huvitavamad mõtted aktsiate osas või osa kapitalipõhistes investeeringutes? No mina esimese asjana müüsin endale. Palun vaata, võtta oma see, siis pane heliga käima uuesti. Sorry, et mina esimese aksena müüsin enda Lefteni portfellist ära ja teisena Tallinna V, et need olid mõlemad sellised, kus siis oli suhteliselt lihtne raha tekitada, et oli nii käivet piisavalt ja hinnad ei olnud väga pihta saanud. Et ma arvan, et Tallinnas ja Eestis Baltikumis ärikinnisvara saab kindlasti väga tugevalt pihta, et üks on see, mida Paavo mainis, et võib-olla ei olegi kõigil vaja tööl käia seal kontoris istumas, et täitsa mõnus on kodus töötada ja kui nüüd valitsus ehitab meile neljarealised kiirteed ja kiire interneti ja kõik muu sellise toreda laenuraha eest, et siis seda enam. Ja noh, igasugused kaubanduskeskused ja eriti sellised Porto Franco stiilis arendused, ma arvan, ka külmuvad oma jagu. Aga mina aktsiates olen siis... Ma olin enne ka Swedbank juba raha pikalt pannud, et ma seda siis iga natukse taseme pealt noppin juurde, et ma jälle kuulasin Kristjanit ja imestan, et kuidas siis turg nii aeglaselt reageerib, et aga juu see tõesti nii on, et siis peabki arvestama jälle selle ohuga, et liiga vara saavad positsioonid sisse võetud olema. Et LHVs ka vist juba kilgati, kui aktsia kukkus sinna 11 ja 12 peale, et juba on väga soodne ja nüüd ta vist on juba läbi 10 kukkunud ja kui Kristjani teist tõeks peab, et siis ta ilmselt ju kukub veel oma jagu. Nii et ma pankadega pole kiirustatud. Ja usaturul ma olen lihtsalt saanud selle kogemuse, et kuna mina ikkagi need ettevõtete võlalepinguid ja bilansse nii detailselt ei suuda tundma õppida ja ei saa nendest nii täpselt aru, et siis selliseid kukkuvaid nugasid ma ei julge puutuda, et usas ma laias laastus julgengi ainult Berkshire Hathaway aktsiat osta. Ja siis teine aktsia, mida ma endale juurde olen ostnud, on Virtu, mis siis tegeleb või ütleme siis turu tegemisega ja on selline robotkaupleja, et nemad võidavad sellisest volatiilsest keskkonnast, et siis seda positsiooni olen suurendanud ja siis natukene suitsufirmasid ka juurde võtnud, aga selliseid kas kaubanduskeskuste aktsiaid või igasugused muid aktsiaid, siis see suurim risk ongi seal selles, et seal bilansis on mingi aeguv laenukohustus, mida niimoodi kiire uurimisega ei pane tähele ja siis on oht nagu minna kogu selle kupatusega pankrotti, et seda siis vältida. Ja pikas perspektiivis ma ikkagi olen suhteliselt optimistlik selles osas, et eelkõige meie kaks suurimat ehitajat võiksid sellest kriisist võita, et siis olen neid ka natuke juurde noppinud. Ma võib-olla lisan siis veel Jaagule siin, et ma usun ka Telekomi, et inimestel on nende teenuseid praegu aega tarbida ja vajadust tarbida, et ma usun, et nendel läheb ka hästi. Aga Paavo, ma küsin sult sellise sinult lõpetuseks siis sellise küsimuse, et mida sa soovitad nii-öelda vähem kogenud investorile praegus olukorras, et sinul on väga pikk taust ja teine kriis vist või kui mitte rohkem need vahepeal kõikumisi pole olnud, et siis mis on sinu mõned soovitused? Minu soovitused on sellised, et ma ei tea, võib-olla kõige üleüldisem soovitus on see, et
hoia oma tervis korras ja maga ennast korralikult välja, et kui tervist ei ole, siis pole ka väga nagu investeerimisega mõtet tegeleda. Et. Aga teisest küljest, noh, ka inimese vanusest sõltub ju see, et mida soovitada. Et ma arvan seda, et nii nagu ma siin korduvalt olengi välja öelnud, et mõtle, kuhu see maailm liigub, sa aru, millised muutused siit tulevad, millised ettevõtjad tulevad võitjatena välja ja kellel konkurents väheneb selle kriisi tõttu, kogu teadmisi, et õpi, kuidas maksevõimet analüüsida, õpi kas või diskonteeritud rahakäibe meetod selgeks ja eks siis kasuta seda aega õppimiseks ja siis hakka tegudele, et sest mõned on siin öelnud, et halvimad otsused tehakse parimatel aegadel, siis võib selle vastupidi keerata, et parimad otsused tehakse halvimatel aegadel, et praegu on selleks võimalus tulnud. Ja, et üks nii-öelda eraldi suurem teemablokk, mida kindlasti praegu on väga oluline käsitleda, on just investori psühholoogia pool ja eriti nendes tingimustes, kus siin märtsi alguse päevil oli näha noh, näiteks Tallinna börsi kontekstis või Baltikumi börsi kontekstis siin kahekohalise miinusnumbreid ühe päevases, et kuidas ja kuidas te endal olete just nagu juhtinud seda protsessi, et psühholoogia poolt, et ühest küljest võib tekida nii-öelda hirem on ja teisest küljest teile selline FOMO, fear of missing out, et turud langevad, tahaks nagu madalalt tasemelt osta, et millised sellised psühholoogia nipid, trikid, häkid olete endale rakendanud, et Kristjan võib-olla teeme sinuga algust, kuna sa oled kõige rohkem ka akadeemiliselt poolelt seda valdkonda uurinud. Ja kui enda portfeli kontekstis rääkida või mida mina rakendan, et no, tegelikult esimene asi ongi juba ootuste juhtimine, et mina ei ole endale mitte mingisugust ootust pannud, et ma turu tippu või turu põhja peaksin kuidagi ajastama. Seega mul ei teki ka mitte mingisugust survet hakata või kartust, et ma jään mingisugusest rongist maha või jah, et seal ei teki nagu mingisugust emotsionaalset tunnet. Et ma olen paika pannud, et ma ostan neid aktsiapositsioone, mis mul on olemas, 3-5 juppi kaupa ja vastavad sellele tegutsengi. Ja ma tean, et ma jätangi 15 000 eurot jääb alati kontole. See on raha, millega ma saan piisavalt kaua ära elada, mis iganes peaks juhtuma ka nende aktsiapörsidega ja isegi kui need aktsiad peaksid kõik minema pankrotti ja kas või laiapõhjalised indeksid. Aga noh, siis tõenäoliselt on meil juba suuremad probleemid kui need aktsiapositsioonid. Nii et jah, et võib-olla see on see, et ma ei hakka üldse turgu ajastama. Et ma lihtsalt olen see strateegia või mõtted, mis ma olen kirja pandud, et ma lähtun nendest ja teine pool ma olen nõus võib-olla seda Paavo mõtet edasi arendades, et ülioluline hoida endal mõtted eravana ja peaselgena. Ja siin kohal toimivad väga lihtsad asjad, öösel uni, vähemalt 7-8 tundi ja olen üritan iga päev kas siis käia metsaradadel jooksmas või siis teha toas joogat. Ja see hoiab nii-öelda vaimu erksana, mõtte teravana ja see läbi siis loodetavasti saab teha natukene läbimõeldumaid ja kaalutamaid otsuseid. Ja noh, võib-olla lõpetuseks mult küsitakse ka väga palju, et mis siis on parim investeering, mida praegu teha. Ja lõpuks ma mõtlesin, et kõige parem vastus on, et minu hinnangul parim investeering aastal 2020 on ajud. Ehk siis kui sa oskuslikult kasutad oma ajusid, siis saab see kriis sul väga kiiresti läbi ja sa tuled sellest võitjana välja. Ja kui sa oma ajusid ei kasuta sellel ajal, siis tegelikult kestab sul see kriis vähemalt veel 5-7 või jääbki kestma igavesti. Et siin kohal selles mõttes Paavoga nõus, et teadmiste omandamine, kogemuste omandamine ja lahti laskmine minevikust. Meil ei tule mitte kunagi tagasi seda aega, mis oli meil jaanuari kuus. Kui sa suudad kohanduda, aksepteerida sellega, et maailm on muutunud ja ka sina pead muutuma, kohanduma uue olukorraga, siis siit on võimalik edasi minna. Et niikaua, kuni sa nutad taga asja, mis on ammu möödas, siis ma arvan, et see teeb sul ainult karu teeme. Väga, väga head mõtted. Paavo, soovid sa psühholoogia poolelt või ütleme positsioonide võtmise psühholoogia poolelt mõningad mõtted välja saada? No, üks asi, mida ma arvan, et
võib-olla ma ikka ennustan, eks ju, et ma arvan, et see rahatrükk ja see rahaga üle külvamine võib siin juhtuma hakata, et võib-olla seda tasub nagu oma analüüsides silmas pidada või seda olen nagu mina arvanud, et see trükipess pannakse veel kärvemalt tööle, et aga muus osas jah, olen nõus, et külm pea on kõige parem ja näiteks ka ettevõtete puhul, et noh, mis minu ootus on nagu või mis ettevõtted minu plusspunkti saavad, et need, kes räägivad nagu avatult ja noh, need võib-olla pärast hiljem saab lausa teadustöö sellest teha, et milliseid, kuidas ettevõtted kommunikeerusid avalikusega, et osad, kes kirusid olemasolevat olukorda ja teised, kes rääkisid, et kuidas need võimalused, mis praegu tekinud, on enda kasuks teha ja kuidas sellest kriisist efektiivsemana ja tugevamana välja tulla, et selline kommunikatsioon on minu mõelest nagu hästi oluline ja noh, mida ma näiteks ootaks ettevõtetelt, et võib-olla praeguses olukorras tasuks börsiettevõtetel kvartaalse raporteerimise asemel igakuiselt teada anda, sest kui numbrid on teada, siis sellega saab ju emotsioone vähemaks võtta ja kui emotsioonid tulevad alla, siis intelligentsus läheb ülesse. Ja seda on ju turgudel vaja. Absoluutselt nõus. Jaak, kuidas sina enda nii-öelda kahe kõrva vahel toimuvad juhid praeguste arengute või taandarengute kontekstis? No, siin on veel lisategureid, et mul on ka kolm last, kellest üks käib koolis ja üks käiks muidu lasteaias, et siis me jagame siin seda ühte kontorituba siis erinevate koolitööde ja kõige muu tegemist vajavate asjadega, et ma tunnen, et sealt tuleb nagu piisavalt stressi, et aksete pärast ei tahaks nagu lisastressi endale tekitada, et siis see oli ka üks põhjus, miks ma endal võimenduse maha võtsin, et ei peaks muretsema muude pärast. Ja sa korraks mainisid, et on nagu natukene selline FOMO tunne ka, et siis ma arvan, et see on võib-olla üks soovitus, läheb selle psühholoogia valdkonda, et inimesed kipuvad siis ikkagi nendel natukene teadoleval infol neid otsuseid tegema, et siin, kui olid need suured languspäevad ära olnud, siis ma hakkasin saama kirju minu arvates alustavatelt investoritelt, kes uurisid, kuidas võimendusega lühikeseks müüa turgu ja kuidas volatiilsus vastu panustada. Tulid kommentaarid, et hästi lihtne on raha teenida, et lihtsalt müüd kõik lühikeseks, et siis ega see nii-öelda, kui sa hakkad ravima nende ravimitega, mis eelmise haiguse vastu aitasid, siis see uues olukorras ei pruugi toimida, et ma oleksin veidikene ettevaatlik. Ja selline, nagu ikka öeldakse, et cash is king, et ma arvan, et see aitab nagu kõige paremini seda meelerahu hoida ja mõtteid paigas, kui nii nagu Krister ütles, et sul on mingi raha kontol, mida sa ei puutu ja teed endale pikemaajalise plaani ja investeerid siis eelkõige seda raha, mis sul kusagilt peale laekub. Ja mis minu jaoks natuke ootamatu, kui keegi oleks mulle kuu või kaks tagasi öelnud, et Tallink, Merko, Nordek on kõik tühistavad oma dividendid ära, samamoodi Euroopa suurpangad, et siis seda ma ei oleks nagu hästi uskunud. Nüüd on see reaalsus, et siis võib-olla see on ka natukene selline uus info rahavo investoritele, et see, kui dividend on kuskil välja kuulutatud, ei tähenda, et see veel sinu kontol oleks, et pead siis olema arvestama sellega ka. Head mõtted. Marko, tahad sa kokku võtta? Jah, ma arvan, et siin juba hakkasid kõlama nagu soovitused ka ja eks me oleme oma jõu aega rääkinud ka, nii et ma arvan, et tänaseks tõmbame kokku selle vestuse. Veel viimane siis võimalus kellegil midagi öelda. Kas keegi tahab midagi põhja põnevalt praegu veel juurde öelda? Võib-olla, kui ma Jaaku kuulasin, siis mul lihtsalt tuli see mõte, et kui skalpimisest midagi ei tea, siis ei ole mõte skalpereks hakata. Ma ühe mõtte lõpetuseks ütleks, et kuna teil kõigil siin kõnel on palju tutvusi, et siis survestage palun riigi isasid, et me vähemalt 10-20 miljardit laenu teeksime, et vaadates, kuidas kõik teised Euroopa riigid laenavad ja millised need võlakoormused on, siis Eestil on nagu võimalus sellest kriisist väga palju võita, et 20 miljardiga me saaksime päris palju asju ära teha või siis selles mõttes kaotada, et me oleme ainukesed
nii-öelda jutumärkides tublid, kes ei võta riigi laenu ja kaotame siis sellest, kui euro kaotab oma väärtust või need võlad mingi hetk lihtsalt nullitakse. Nii et survestage oma riigi isasid. Ja Kristjan, oleks hea sinult ka kuulda veel viimased sõnad. Selles mõttes on eelkõnelejatega nõus ja võibolla üks täiendav mõte, mis mul endal on tekinud, ongi see, et Jaagu mõtet edasi arendades ongi, et tõenäoliselt aasta kahe pärast me räägime juba väga kiiresti inflatsioonist ja vaadates, kuidas ikkagi keskpangad, riikide valitsused nii-öelda lõdva rahapoliitikat viljelevad, siis sellest võlast vabanemiseks on kaks võimalust. Sa kas ei maksa tagasi või siis sa lihtsalt inflateerid selle võla ära, ehk selle suhteline väärtus siis alaneb. Et ma arvan, et seda esimest meetodit pigem ei soovi keegi kasutada või see tekitaks teisi probleeme, teiste toominokivide kukkumisi, nii et pigem üritatakse siis ütleme suured jõulised institutsioonid üritavad endast kõik teha selleks, et tekitada inflatsioon, et riigid suudaksid siis nii-öelda ka seda võlakoormust tagasi maksta, mis minu hinnangul tähendab siis seda, et paari aasta perspektiivis me räägime juba sellest, et cash is trash, ehk reaalvarad ja finantsvarad on need, mis suudavad vähegi väärtust hoida selles uues makromajanduskeskkonnas ja tuleb juba vastavalt sellele hakata siis ka mingi aja pärast positsioneeruma. Et see on juba võibolla natuke siuke teise või kolmande järgu mure või probleem, et ennem tuleme ikka kriisist läbi, aga ma usun, et vähemal või rohkemal määral erinevates riikides me hakkame üha rohkem kui seda teemat järgnevatel aastatel käsitlema. Suure pärane, härrad. Aitäh teile selle mastermindi eest hea oli mõtted vahetada. Ma arvan, et kuulajatel on palju kasu ja kuulajad, kellel on küsimus, pange igale poole alla kirja ja ma aitan teisi härrasid aktiveerida, et need vastatud saaksid. Aitäh. Aitäh teile. Aitäh.